Adam Mickiewicz. Śmierć pułkownika. W głuchej puszczy, przed chatką leśnika, rota strzelców stanęła zielona, a u wrót stoi straż pułkownika. Tam w izdebce pułkownik ich kona. Z wiosek zbiegły się tłumy wieśniacze. Wódz to był wielkiej mocy i sławy, kiedy po nim lud prosty tak płacze i o zdrowie tak pyta ciekawy. Kazał konia pułkownik kulbaczyć. Konia w każdej sławnego potrzebie. Chce go jeszcze przed śmiercią obaczyć. Kazał przywieźć do izby, do siebie. Kazał przynieść swój mundur strzelecki, swój kordelas i pas i ładunki. Stary żołnierz, on chce... Jak Czarniecki, umierając, swe żegnać rynsztunki. A gdy konia już z izby wywiedli, potem do niej wszedł ksiądz z Panem Bogiem. I żołnierze od żalu pobledli, a lud modlił się klęcząc przed progiem. Nawet starzy kościuszki żołnierze tyle krwi swej i cudzej wylali, łzy niejednej. A teraz płakali i mówili z księżami pacierze. Z rannym świtem dzwoniono w kaplicy. Już przed chatą nie było żołnierza, bo już Moskal był w tej okolicy. Przyszedł lud widzieć zwłoki rycerza. Na pastuszym tapczanie on leży. W ręku krzyż, w głowach siodło i burka, a u boku kordelas, dwururka. Lecz ten wódz, choć w żołnierskiej odzieży, jakie piękne dziewicze ma lica, jaką pierś. Ach, to była dziewica. To Litwinka. Dziewica bohater. Wódz powstańców. Emilia Plater.